nang bo. Hi, hi, yo. Oi, nang han mir nang bang piti. Hello guys, non ne okoryang chorjudunpo, lasi nanglang-ikbomnon, la amir dei, mama nangkedeng hai bang doma ave ma nanglangdun-ikbomnon. Lasi ani angdok pute lason amir sitame nangdengdunpo mati. Lasi pini bang ai okoryang aphan propose nangpo, ne arji langno u mati, just sitame nang accept ma accept si ma, lasi langno nang non abang ke dei. ये क्या बोला तूने? Non la Friday market si do, lasi la pajirpo. Ne arji langno he, okoryang nang accept si det ta thek, sitame propose dunpo pini, propose prank abang nanglangdun-ikbom. Possible, hai tu mai arji me hoi ning bo. Chelang lo. Abi tika. Yo dei, don marli atum, nangtum okoryang chetong helo yo, arji me o yo. Oi, mir nangdeng tho, darling. Please. O triga, nangthak thun lo yo, ni oi ong ko. Yo, guys, mir pi ma nangdengde de, ingcham ma pu ko. Oi, nangpi ko lo. Please, jom nang han mir nangpi kanghon pe. Nangdengji ma? Please. Ne. ये क्या बोला तूने? Risomar nang neta. Please, nangdeng yo. YouTuber lo. Oh, ekdom neta. Hai, hai. Ya, risomar kangthim le. Nangpi ako lo ni. Oyo. Ho. Nepi ma, mir nangdengji ma? Oh, nangdengji de. To, to, to. Next time de. Koryang keme keme churi amang de. Don marli atum. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Single neta risomar lang mati. Bagan ho, moi. Oh my God! Please take it. I love you so much. Take it, please. Lasi lo don marli atum, non ne okoryang chorjulok, latum nang accept ne accept si ne yo. Oh, I love you. Please. Nang accept si lo ma. Ba propose কৰিছে, মোক ভাল পাইছে বোলে। Okoryang cholongle lo ma lo ni, lason lo ke. Yo na amir ot dong lo don marli atum. Non ne yo okoryang nangkedeng mang se vedetlo. Lasi lo don marli, lasi lo don marli atum, non ne mir ador iso nai. Yo, okoryang anu kok bo. Oi, hi, hello. Jo, birta mesen lang bo. Hi, hi, yo. Oi, nang han mir nang bang piti. Ni dok pi. Oh, longa lo yo de. Kopi akur lo ne. Oh, triga. Birta mesen bo. Mesen. Oh, oh, oh. Hi, hello, yo, okoryang mepik de. Ne han ning dokpik lo. Oi, nangkur nang han he. Ne kur dam ne. Ai, triga. Ante ne han ning dokpik lo. Ko, I love you. Ko nangdeng o. Please, please. Nangdeng he. Ne okoryang yang ne kunang dia lo. Is ning oyong yo nangdeng bang anta ave. Ko he, please. Oi, darling. Damji li. Kali. Nangpi akur lo? Kopi akur ha? Nangthan ni ma? Yo mir nangpi pi alo ne. Nangkenam ador to su. Oi. Nang nang yo please. Neta risomar nang mati. Oni. Kopi akur ne? Ha? Kopi lo? Oi, ne ni lo pulote. To, to. Ini sudah di. Hi, thank you and love you. Kachinghon ne kenangsot mati di ni. बात तो सही है। Oh, de na choro parlo de. Thank you. Pini a-video abang ke la-an si pajut-ik koklo. Thank you and love you. Lapen nang support dun-ik bom don marli atum. Okoryang longle seta nangtum nang support nangpo. Thank you and love you. Do like, comment, subscribe and share.